Иахьа Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Ари ахҭыс аушьҭымҭацәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын, избанзар иахьа аԥсҭазаара ду амҩахь дара иҟарҵоит раԥхьатәи ршьаҿақәа. Ари амш агәырӷьарадагьы алахьеиқәра ацуп. Аушьҭымҭацәа 21 шықәса аџьабаа рыдызбалоз рырҵаҩцәеи дареи еиԥырҵуеит. Иахьа даараӡа ицәгьоуп ашкол ааныжьны ацара, ицәгьоуп, избанзар ҳарҵаҩцәа аанҳажьуеит, иаанҳажьуеит ҳашкол, даанҳажьуеит ҳраԥхьаӡатәи ҳарҵаҩы. Даараӡа ицәгьоуп иааныжьны ацара ҳашкол, ҳбаҳчақәа зегьы игәхьааҳгалоит. Иахьатәи амш сара сзын даара акрызҵазкуа мшуп. Зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, арҵаҩцәеи дареи еилибакааларц, иаҳа ҳашьҭахь иааиуа абиԥарақәа гәырӷьаларц, иччаларц, аныҳәақәа ирыдныҳәалаларц, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа. Сара сгәы иҭасуеит, абра, абри ашкол саналгалак ашьҭахь саргьы сырҵаҩхарц сҭахуп. Арҵаҩцәа роуп абри агәыбылра ҳзыркыз ахәыҷқәа рахь, даараӡа иҳацхрааит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Саргьы убас ирзеиӷьасшьоит иахьа ашкол иалгаз иахь сынтәа, ргәы иҭаку раԥхьаҟа иаҵара иҭалартә еиԥш. Саргьы сзанааҭ иалысхыз ашкол иадҳәалоуп, исҭахуп саԥхьа сырҵаҩхарц, ахәыҷқәа аҵара ацырҵаларц. Аҩызцәа бзиақәа ҳаман, ҳҩызцәа ааныжьны ацарагьы даара иуадаҩуп, абриаҟара еибаҳҳәоз, ҳаныччоз зегьы-зегьы иҳалеиҳгылоит. Ашкол идҳаҳалоит, ҳәарада, ҳаҩызцәа ҳаибабалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сынтәа Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Ҷлоутәи абжьаратә школ аҿы 11-тәи акласс иалгеит 16-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә ахьтәы медал зауз аӡәгьы дшыҟамгьы, рхыԥхьаӡараҿы имаҷҩым ибзиаӡаны аҵара шықәс хызҩазгьы. Сара ирыдысныҳәалоит аҵаҩцәа, аԥхьа иргылан Ҷлоуаа рҵаҩцәа, нас Аԥсны аҵаҩцәа зегьы хьӡырҳәаган иҟаларц, рыԥсадгьыл ианаҭаххо ирыхьчарц, ҵәаҵәышьа ҟаны иаҵагыларц, рышкол рдыруа, рышкол иазхьаԥшуа, рқыҭа иазхьаԥшуа, убрыс аҿар ҟалааит. Ари амш аҽны аушьҭымҭацәа ирыдныҳәалон ақыҭан аԥхгара, арҵаҩцәа, иара убас иааиуа аҵара шықәсазы раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьаҿа еихызго ахәыҷқәа. Аимадара Мобаил ахьӡала аушьҭымҭацәа ирырҭеит аҳамҭақәа, иара убас аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵаразы амобаил амчала азал ԥшӡаны иҩычан. Арҵаҩцәа зегь бзиоуп, аха ҳара ҳзын зегьы шәреиӷьуп, зегьы шәреиӷьуп, зегьы шәреиӷьуп шәарҭ, зегьы шәреиӷьуп, зегьы шәреиӷьуп, зегьы шәреиӷьуп шәарҭ. Шәа шәгәыразразы иҭабуп, шәа шәыбзиабаразы иҭабуп. Ирзеиӷьасшьар сҭахуп зегьы ақәҿиарақәа, изныло раԥхьаҟа рымҩа лашазарц, иҭбаазарц, аԥсуа ахаангьы жәытәнатә аахыс бираҟс ихагылаз иԥсуареи иламыси ракәын, убри ҳаракны ишьҭырхыртә еиԥш, ҳатрадициақәа дмырӡыртә еиԥш, аманшәалара рыманы, агәабзиара рыманы, агәамч рыманы Анцәа иҟаиҵа. Аушьҭымҭацәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ршьаҿа анеихыргаз, гәаартыла, бзиабарыла ирԥылаз рырҵаҩцәа. Анаҩс аушьҭымҭацәа зегьы рзы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Нисфа Рышԥҳа, Џьусҭан Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.